umuvyeyi ahejeje kuvuga javuga ndaronka ico mvuga. Imana jewe no kwitwa bigwa hashashe. Ariko sindikavye nabuhiye kubera igihe ariko arabucumba naje narashenye nongera ndavoma ndegenyeza murumva sindikavye nabuhiye gusa. Birahimbaye cyane uno munsi. Aha muri iki kibanza twaherukana turiko twitera iteka mu Burundi, turiko turereka amahanga yuko Uburundi bwikukiye. Ndazi yuko twariko turigisha ingene ibwirizwa shingiro izoduteza imbere. None uno munsi dusubiye guhura turiko dutegura ingene turishira mu ngiro. None rero Imana se umukama wacu Yesu Kristo nini nahazwe imyaka yose. Birahimbaye cyane. Abarundi batabibonye vuba muribuka ko no muri Edeni Imana yahejeje gushikiriza Adamu na Eva umurima ngo bawuhingure. Shetani yacitonda ibabuza kunezererwa uwo murima. Umurima wa Edeni wari ukikujwe n'inzuzi zine, n'Uburundi bukikujwe n'inzuzi zine. Ntagire rero uzosubira kumbeshuza. Uburundi bukikujwe n'uruzi Rusizi, inzuzi nkuru Rusizi na Ruvubu, hanyuma ucushako Kanyaru na Maragarazi. Mwumvise hano gatanu baje genda mu zirabe zose ziri kuri uyu Burundi, kandi Uburundi nta mazi ava mu kindi gihugu maze gutora Uburundi. Uburundi nibwo bugaburira isi yose amazi. Amagenda mu buraruko kuvomera mu Bugaragwa, ayandi akagenda mu Burengero guhereza Abanyamerika nabo ngo banywe ku mazi y'Uburundi. Kandi murabizi yuko na Yesu Kristo yaranyoye ku mazi y'Uburundi, kuko iriba isoko y'uruzi nile rushika muri Egypte mu Misiri rwamuka i Burundi, hamwe na Rushatsi yatangura kubakira Uburundi ahita Uburundi bwa Nyaburunga. Nico gituma rero mu Burundi Shetani nayo yaciyiza ituza gutegera neza ko turi muri wa murima wa Edeni, kugira ngo ntiturime ntituhingure muhezo tugirire akamaro. Mugo rero twarahabonye twaraharashe. Turakengurukira rero Imana yo yatwuguruye ikatubonesha ikaza mutima mweranda tukabona. Nico gituma jewe nezerewe cyane kubona Abarundi twese Imana twayihaye ikibanza ca mbere. Kauzo muheba adukuye mu kaga sizo muheba ariko kwishimira kuko Shetani yaratwiziziye gushika aho tuvuga indimi nyinshi, gushika aho twibagira yuko turi Abarundi. Dutangura guharurana mu Bahutu, Abatutsi, Abatwa, turibagira ko turi Abarundi. Hanyuma rero ya Shetani cyakura bakava amahanga, igihugu cyacu bacaraza batugira abaja, turabaja ba Shetani, turabaja b'ikibi, turabaja amacakubiri. Hajya rero Imana iraducisha mu muriro kugira ngo tuvemo Abarundi bagororotse. Aha twaje kunezerwa gusa kuko impereza yacu n'icyubahiro Petero Nkurunziza
musa abagumyabanga arabaza imbere turacabuka twari turi mu mujinya twari tumerewe nabi twari mu macakubiri twari mu nzara twari mu bukene twari tumerewe nabi koko ariko Imana iratubonera musa aratuja imbere none nimuraka akanyamuneza turimo nimwabarumvirije neza iyindi migambi turiko turahiganwa cyangwa abakandida barabuze imigambi baherako niyo baherezako kuko bari barase kuduherekeza igihe twari tukiriko turabakira umushinga igituma babura iriho abahera n'abahereza byose imboneza yacu yarabikemuye yarahejeje gushinga umushinga w'Uburundi reka hariho batigeze bamenya aho tugeze bo baguze bicurikiriye kubera bari bagiye mu byara bya Shetani butakivayo ntibamenye iyo tugeze none ubu icyo bavuze cyose basanga twaragihejeje reka nanjye muranimbira nti iyo atamenyereza nohereyehe nanjye none rero naragize bakwe yabikora azaranyereka ibyo ariko arakora kugira ngo umunsi w'izina azavuga ati agira nawe uduhurire none ndizeye yuko turi kumwe twese byose birashoboka twashikiye mu gihugu cyasambaguritse komanda w'urugamba wo kurwanya ubukene nta kindi kinzanye kuko umushinge yawuciye tubyaze rero umushinge twubake igihugu cyacu icumba ku cumba ikibambaze tubambaze icambere turakeneye yuko tugira amagara meza twaze tubona amerekezo yacu dushaka gushika gute hariho abarundi n'ibintazi ubabajije icyo yifuza amahera utagira icyo yakora nta na kimwe yo kumarira kugira rero uronke n'ayo mahera nuko wakoze Imana ikirema isi yahaye ubutumwa umwana w'umuntu Adamu iramubwira iti ngezi ndayiguhaye iriko byose yirime uyihingure kugira ngo izigutunge ubwo butumwa Imana iracabutanga ku bantu b'iyi si hariho abarenda ngo nimwiyicarire ngo hazoza imfashanyo iva hanze mbere baza bayikumereye Imana twese yaduhaye umutahe rero turatanga kuwucuruza dutere imbere rero Imana yaduhaye umutahe wa mbere ni twebwe nyine yaturemye turi abantu biyumvira abantu b'ubuntu abantu baciye ubwenge abantu b'inkomezi Imana yaduhaye umutahe wa mbere ni twebwe umutahe ugira kabiri ni iyi si none twataye byose ikibuze n'igiki mu Burundi rero yaciye iduha kabirya iduha akavura iduha n'akazuba abandi twanezere nk'uko tunezerewe none rero mwese abagumyabanga ndashima cyane ndabakengurukira ko mwatumye intumwa zikavugana n'abari mu nama nkuru y'inararibonye n'imboneza yacu yamaho abagumyabanga mwese mukatora mwikoraniro mu ikoraniro kaminuza hanyuma mugatora jewe bari jewe nza gukomanda urwo rugamba wo kurwanya ubukene ntimwatumye mwiga kira noneho ndi kumwe n'umumenyereza yanyeretse byose nicyo gituma n'Imana yabanje kunyereka Uburundi ndabuzunguruka ngenda n'amaguru ndabona abarundi haza ndandika ibyo abarundi bifuza gushikako abarundi bose bavuga bati dukeneye amagara meza dukeneye ko abana bacu baba barahinga bize ubuhinga bashobora kubukoresha mu kwiteza imbere no guteza imbere igihugu
bati dukeneye kuba mu nzu nziza, bati dukeneye kugira isuku ku mubiri, twambare neza, dukeneye kwiha. Abarundi nivyo dukeneye. None rero ndaje kugira ngo ivyo tubironderere hamwe. Barakoze urugamba rwa mbere rwarukomeye, tugeze ku rukurikira rukomeye cyane. Lazima tusonge mbele, dutegereza kwama dutera imbere, kandi nico kinzanye. Turi kumwe twese birashoboka, turi kumwe twese byose birashoboka. Imana, abagumyabanga, abarundi bose, twese turi kumwe, nta kimwe kidashoboka kuko tubifise byose. None rero muri uwo mwimenyerezo nahoraho, imboneza yacu yanyigisha ikagira ati rero urapanga inteko, reka n'uwo muco uzikomanda, reka we nabizi Imana ikumwongorera. Dutangura gushinga inteko, barigisha n'izindi umuntu wese atera imbere, muravyibuka. Nta komine n'imwe mwaboneyemo, sivyo? Ndagenda bamwe bose ndabigisha, duhere ku rugamba rwa mbere rwo kurwanya ubukene, duhere ku nzara. Inzara ni mbi bene wacu, bana ba mama, inzara ni mbi ntagira uzohembe.